Te man, dere yma. Ar y deg mae dal i ar, maen nhw'n gweud. O, codi dod. Te man en. Nôl a ti. Wel, os ych chi'n chwilio am le tawel i ymlacio, gewch chi ddim hynny mewn gardd lysiau'r Gwanwyn. Mae'n adeg brysur iawn yn fan hyn, rydyn ni fel lladd nadredd. Pwy feddyliau bod rhaid fi wylo am gysgod bach cysgodlyd yn yr ardd yn genol y Gwanwyn? Nid gwein hyfryd bod siŵr gymaint o ddwrnodau o heilwen di-dor wedi bod. Ond un job pwysig yr adeg hon o'r flwyddyn ydy mynd ati i drawsblannu. Does dim diwedd ar y trawsblannu a gweud y gwir. A gyda fi heddi, dwi am drawsblannu'r ysgewych ma, neu'r sprouts, fel byddwn ni'n gweud yn Nyffryn Aman. Nawr, wrth drawsblannu, un darn o offer arbennig sydd angen arno ni ydy dibr. Nawr, fe allwch chi ddod o hyd i ddibr pwrpasol, defnyddio pensil, neu yn fach o si, dwi'n defnyddio hen sgriwdrifer trydanol yn had cu. Mae hwn yn neud y job yn iawn. Nawr, i ddechrau, fi'n mynd i lenwi'r trays modiwl yma fan hyn gyda chompost amlbwrpas di-fawn. Fi wedi glwchu fe tymed bach yn barod, fel bod e'n iste'n hapus braf yn y potyn fel hyn. Nawr, pidwch â gwasgu fe lawr wrth gwrs, gwnewch yn siŵr bod e'n ysgafn reit fel bod y gwreiddiau yna yn cael cyfle i ymsefydlu. Wedyn, fi'n mynd i gwni'r egin blanhigion yma yn garcus dros ben, yn ofalus. Gwnewch yn siŵr bod chi ddim yn cytio neu gafel ar y coesyn. Gyfeilwch yn hytrach yn y ddeilen fel hyn. Achos gwedwch bod ni'n gafel yn y coesyn a bod ni'n malu'r coesyn, wel mae'n amen, gaff wen ar y planhigyn wedyn. Ond os ych chi'n torri'r ddeilen, wel, sdim ots, wneith e ail dyfu. Nesa wedyn, ni'n mynd i greu twll yng nghenol y trei modiwl fel hyn, a gwthio'r gwreiddiau yn ofalus i lawr i mewn i'r twll, a chwtio'r compost o'i amgylch yn dda fel hyn. Nawr, os ych chi'n teimlo bach yn ddewr, fe allech chi hyd yn oed, ei osod e ar ymyl y compost fel hyn a gwthio'r gwreiddyn ei hunan i lawr fel hyn. Mae'n dibynnu ar eich chwaith personol chi. Nawr, mae trawsblannu yn rhywbeth i ni'n neud er mwyn sicrhau bod gan y planhigion digon o le i dyfu mlaen fel bod nhw'n eiddfedu ac yn barod wedyn i blannu mas i'r ardd. A'r gobeith yw byddwn nhw'n dod â chnydau swmpus i ni yn hwyrach yn y tymor. Felly, wrth bod fi'n cwpla'r gwaith yma, yn credu bod yn ein bryd i fynd yn o'r tŷ gwydr, rhoi joch bach o ddŵr yn nhw, ac edrych ar beth sy'n barod i ddod mas o'r tŷ gwydr a phlannu'n syth i mewn i'r ardd. Wel, pwy feddyliau byddai'r bresych bach ma yn edrych gywir yr un peth ar egin blanhigion rhyw 2 wythnos yn ôl. Ond sgwlwch ar y ddeilen a'r gwreiddiau. Maen nhw wedi ffrwydro. Nawr, wrth blannu planhigion yn heulu'r bresych, wel, mae reole'n debyg iawn. Yn syml, mae'n bwysig i plannu nhw'n ddwfwn i mewn i'r pridd, achos un peth sy'n gallu effeithio arnyn nhw ydy bod nhw'n ysgwyd yn y gwynt, a hynny yn dwy'n digon o stres ar y planhigyn. Nawr, wrth bod fi'n ei plannu nhw, dwi'n neud yn siŵr bod y bwlch ddim yn rhy fawr rhyngddyn nhw, achos po fwyaf bwlch, po fwyaf cnwd. Ond yn bersonol, mae well 'da fi llawer o fresych bach na gormodedd o rai anferth. Felly, fel welwch chi, mae unrhyw fath o glidfelt yn conveyor belt o beth. Mae planhigion yn cyrraedd y tŷ gwydr ac yn gadael y tŷ gwydr yr adeg hon o'r flwyddyn. Ond dewch, mae gweld holl egni'r planhigion bach na a'r awch i dyfu boes bach mae fe'n gyffroes. A wi ffili aros i weld y cnydau yma'n eiddfedu ac yn barod ymhen ychydig fisoedd.